قل يا عبادي الذين اصرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي فقه من اراد به خيرا في الدين وشرع احكام الحلال والحرام في كتابه المبين وعز العلم ورفع اهله الذين اتقاه وكانوا به عالمين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وبذلك امرت وانا من المسلمين وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي أرسى قوائد الشرع وبينها أحسن التبين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبئهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Ma'asyar muslimin Jamah sekalian rahimani wa rahimakumullah Alhamdulillah Kembali kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dialah Allah Jalla Jalalu yang telah Memudahkan kita untuk senantiasa mendatangi majlis ilmu Majlis yang di dalamnya disebutkan ayat-ayat Allah majelis yang di dalamnya disebutkan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam majelis yang di dalamnya disebutkan nasihat-nasihat dari manusia-manusia yang terbaik sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menuntut ilmu di mana sebagian orang menganaktirikan menuntut ilmu ini padahal kita tahu bersama majelis ilmu menuntut ilmu di dalamnya ini merupakan sebab yang dengannya nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala kita dapatkan. Ada sebuah hadis yang datang dari sahabat Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu di mana beliau radhiyallahu ta'ala anhu menyebutkan dulu di masa Nabi sallallahu alaihi wasallam ada dua orang yang bersaudara karena akhwani ala ahdin nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana ahaduhuma ya'tiyan nabiy sallallahu alaihi wasallam salah satu dari keduanya ini senantiasa mendatangi nabi sallallahu alaihi wasallam untuk apa untuk menuntut ilmu mendengarkan hadis-hadis dari beliau sallallahu alaihi wasallam wa kana al-akhar yahtarifu adapun yang kedua dia bekerja mencari nafkah fakan al muhtarifu syaka an nabiy sallallahu alaihi wasallam orang yang bekerja ini saudaranya ini ternyata mengadu kepada nabi sallallahu alaihi wasallam orang ini mengatakan di hadapan nabi sallallahu alaihi wasallam Inna hadha akhi la yu'inunu la yu'inuni bi shay'in Ya Rasulullah wahai utusan Allah sesungguhnya saudaraku ini tidak pernah membantu, membantuku di dalam mencari penghidupan kerjaannya cuma datang menuntut ilmu saja tapi tidak mau bekerja untuk membantu penghidupan kami apa jawaban Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap orang tersebut maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan la'alla katurzaku bihi bisa jadi engkau itu diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala disebabkan saudaramu ini yang menuntut ilmu sehingganya para ulama menjelaskan hadis ini mereka mengatakan rahimahumullahu ta'ala Ternyata Duduk mendengarkan ilmu Mendatangi ilmu Ini merupakan sebab Dari sebab-sebab yang mendatangkan Rizki Allah subhanahu wa ta'ala Namun terkadang kita ditakut-takuti oleh syaitan Ditakut-takuti oleh iblis dan bala tentaranya Ay syaitan ya'idukumul faqrah Seton itu senantiasa menakut-nakuti kalian dengan yang namanya kemiskinan. Anggapan sebagian kaum muslimin kalau menuntut ilmu itu tidak bisa menghasilkan rezeki, tidak bisa menghasilkan sesuatu dari kenikmatan dunia. Padahal kita tahu bersama orang-orang yang senantiasa datang di majelis ilmu, di dalamnya mereka belajar ayat-ayat Allah di dalamnya mereka belajar hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka adalah orang-orang yang diagungkan dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala oleh karena itu ma'isyaral muslimin jemaah sekalian rahimani wa rahimakumullah hadis ini sebagai motivasi bagi kita untuk senantiasa kita belajar belajar ilmu sesibuk apapun kita dengan aktivitas kita maka jangan pernah menganaktirikan yang namanya ilmu karena sesungguhnya kita tahu bersama di dalam Al-Qur'an dan di dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah Subhanahu wa taala senantiasa memuji dan mengangkat derajat orang-orang yang senantiasa menuntut ilmu. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada manusia yang terbaik panutan hidup kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada keluarga beliau istri-istri beliau sahabat-sahabat beliau dan orang-orang yang senantiasa istiqomah di dalam mempelajari serta mengamalkan sunnah-sunnah beliau sallallahu alaihi wasallam jemaah sekalian rahimani wa rahimakumullah Insyaallah di kesempatan malam yang berbahagia ini kita akan melanjutkan kajian kita dari pembahasan kitab Fiqhu Asmaul Husna Ensiklopedia Asmaul Husna menyelami samudra makna Asmaul Husna dan tata cara pengamalannya di dalam ibadah karya Profesor Dr. Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Badar hafizahumullahu taala pada pertemuan sebelumnya telah kita bahas salah satu nama dari nama-nama Allah Subhanahu wa taala nama yang agung nama yang merupakan induk dari semua nama-nama yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala kita telah bahas nama yang pertama dari nama-nama Allah Subhanahu wa taala Allahu lafzul Jalalah dan telah kita sebutkan pada pertemuan sebelumnya tentang keagungan, keistimewaan dan keutamaan dari mempelajari nama yang pertama ini yang merupakan nama yang terbaik dan dia induk dari semua nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala dan di dalam Al Quran dia disebutkan sebanyak dua ribu dua ratus kali. Ini menunjukkan kepada kita nama yang pertama ini dari nama-nama Allah Subhanahu wa taala Laftul Jalala Allah adalah nama yang sangat agung. Teman-teman sekalian, masyarul muslimin rahimani wa rahimakumullah. Imam Ibn Qayyim rahimahullahu taala mengatakan man arafa Allah bi asma'ihi wa sifatihi ahabbalah Siapa yang mengenal Allah Subhanahu wa taala dengan nama-namanya, dengan sifat-sifatnya, ahabbahu, maka pasti dia akan mencintai Allah Subhanahu wa taala la mahalalah. Sesuatu yang pasti. Ketika seorang hamba mengenal Allah Subhanahu wa taala dengan nama-namanya serta sifat-sifatnya yang mulia, ini akan mendatangkan cinta kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan ini salah satu hikmah dan salah satu buah dari kita mengenal nama Allah subhanahu wa ta'ala lafzul jalala Allah dan pada pertemuan kita kali ini kita akan membahas menyingkap rahasia makna Arab dan ini nama yang kedua yang disebutkan oleh penulis kitab Hafizahullah taala Ar-Rabb beliau mengatakan wa huwa ismun azimun lillahi jalla wa ala takrar wuruduhu fil Qur'anil Karim fi maqamatin adidatin wa siyaqat siyaqat mutanawwi'atin tazidu ala khamsati mi'ah marah Beliau mengatakan nama Ar-Rabb ini merupakan satu nama dari nama-nama Allah Subhanahu wa taala azhim yang mulia yang agung. Nama ini disebutkan di dalam Al-Qur'an dalam berbagai konteks dan bentuk kalimat yang berjumlah lebih dari 500 kali. Ini menunjukkan bahwa nama Ar-Rabb salah satu nama dari nama-nama Allah Subhanahu wa taala memiliki kedudukan yang tinggi. Di antaranya apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Fatihah. Minimal kita sebutkan sebanyak 17 kali dalam sehari semalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala Rabbul Alamin. Rabb semesta alam ini. Di dalam ayat surat Al-An'am 162, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya salatku Ibadahku, hidupku matiku ya semua hanya milik Allah Subhanahu wa taala Rabbul alamin di dalam ayat, dalam surat al-an'am ayat yang ke-164 Allah Subhanahu wa taala berfirman qul agairallahi abaghirrabban wa huwa rabbu kulli syaiy katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam apakah patut aku mencari rob Selain Allah Subhanahu wa taala wah huwa rabb kulli shay padahal dia rabb bagi segala sesuatu Di dalam surat At-Takwir ayat yang ke-29 Allah Subhanahu wa taala berfirman wa ma illa ay yashaa rabbul alamin dan kalian tidak dapat menghendaki menempuh jalan kecuali apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala jadi tidaklah kalian berkeinginan berkehendak kecuali kehendak kalian itu di bawah kehendak Allah Subhanahu wa taala Rabbul alamin, Rabb seluruh alam. Begitu pula disebutkan dalam surat Yasin ayat yang ke-58 salamun qaulan min rabbir rahim. Kepada mereka, kepada penduduk surga dikatakan salamun, keselamatan qawlan min rabbir rahim sebagai ucapan selamat dari Rabb yang Maha Penyayang. Teman-teman sekalian rahimani wa rahimakumullah. Jadi ini menunjukkan kepada kita bahwa nama Rabb merupakan nama yang agung yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kalau kita melihat di dalam dalil-dalil baik itu yang bersumber dalam Al-Quran maupun hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di mana mereka manusia-manusia yang terbaik para Nabi, para Rasul, orang-orang soleh terdahulu ketika mereka berdoa meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka mereka senantiasa menyebutkan nama ini nama Ar-Rab di antaranya apa yang diucapkan dan diminta oleh bapa kita Adam alaihi salam dan Hawa ketika mereka melakukan sebuah kesalahan kekeliruan mereka mengatakan rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Adam alaihi salam dan Hawa ketika mereka melakukan sebuah kesalahan Maka keduanya mengatakan Rabbana Ketika mereka meminta ampunan kepada Allah subhanahu wa ta'ala Mereka awali permintaan mereka dengan ucapan Rabbana Rabb kami Nanti insya Allah kita akan sebutkan Makna yang terkandung di dalam Kalimat ini Kata ini Rabb Mereka awali dengan ucapan Rabbana Rob kami Rabb kami Biasa diterjemahkan dengan Tuhan kami Apakah terjemahan ini sudah tepat? Nanti kita akan bahas. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabb kami, sesungguhnya kami ini telah melakukan kezaliman terhadap diri-diri kami. Kalau engkau tidak memberikan ampunan kepada kami dan engkau tidak berikan rahmatmu kepada kami, sungguh benar-benar kami termasuk orang-orang yang merugi. Nabi Nuh alaihi salam di dalam doanya beliau mengatakan rabbik firli wali wali dayya wali baiti ya mu'minan walil mu'minina wal mu'minat wala tazidiz zalimina illa tabara beliau awali dengan ucapan rabbi wahai rabbku berikanlah ampunanmu kepadaku dan ampunan kepada kedua orang tuaku dan kepada orang-orang yang beriman yang memasuki rumahku Ibrahim dan Ismail alaihi masallatu wassalam ketika mereka melakukan sebuah amalan sebuah ketaatan apa ucapan mereka ketika mereka meminta kepada Allah Subhanahu wa taala mereka mengangkat, mengatakan Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim Mereka awali doa mereka permintaan mereka dengan ucapan Rabbana Rabb kami taqabbal minna terimalah dari kami innaka antas sami'ul alim Sesungguhnya engkau maha mendengar maha mengetahui Begitu pula Nabi Musa alaihi salam Beliau awali permintaan ampunan kepada Allah dengan Rabbik firli wali akhi Wahai Rabku ampunilah diriku dan saudaraku ini Harun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang disebutkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu khadimun nabi sallallahu alaihi wasallam sahabat yang senantiasa melayani nabi sallallahu alaihi wasallam di mana beliau Anas bin Malik mengatakan kana aktsaru doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kebanyakan doa yang diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabanna Ini doa yang paling banyak disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi syahidnya dalam doa ini Diawal dekat dengan kata Rabbana Rob kami, Atina fit dunya hasana. Berikanlah kepada kami kebaikan di dunia. Apa kebaikan di dunia? Nah, kebaikan di dunia ini ada yang mengatakan sebagaimana yang disebutkan oleh Al Hasan Al Basri rahimahullahu taala. Kebaikan di dunia itu adalah ilmu dan ibadah. Itu yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam minta. Robbana ati nafid dunya hasana. Ya Allah, Rob kami berikanlah kebaikan kepada kami di dalam kehidupan dunia ini. Maksudnya ilmu dan ibadah. Ada yang mengatakan sebagaimana disebutkan oleh sahabat Ali bin Abi Talib, kebaikan dunia itu adalah almaratu soleha, istri yang soleha. Makanya para salaf teman-teman sekalian Rahimani wa rahimakumullah Dulu Kalau mereka ingin Mendapatkan istri yang soleha Kalau ingin menikahi Istri yang soleha Maka Kebanyakan doa yang mereka minta Yang mereka panjatkan doa ini Kalau mereka ingin menikah Dan ingin mendapatkan istri yang soleha Pasangan yang baik Yang bisa membantu kehidupan akhirat mereka maka yang mereka perbanyak adalah doa ini doa yang kita hafal sebenarnya masya Allah semua kita hafal doa ini cuma kadang doa ini terang remehkan ya Robbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana ini doa yang kebanyakan diminta oleh Nabi saw yang dipanjatkan oleh Nabi Rabbana atina fid dunya hasana kebaikan dunia apa ilmu ibadah dengan ilmu akan terarah kehidupan kita ini. Apa yang kita akan perbuat itu harus memang dengan didasar dengan ilmu sehingga betul-betul apa yang kita lakukan bisa mendatangkan Keridoan Allah Subhanahu wa taala. Ibadah. Ada juga yang mengatakan istri yang so, soleh, ya. Adapun kebaikan akhirat apa? Al-Jannah, surganya Allah Subhanahu wa taala. Jadi memang Doa ini luar biasa teman-teman sekalian. Doa sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Dan jagalah peliharalah kami ya Allah dari siksaanmu lindungi kami. Jangan sampai engkau hinakan kami dalam kehidupan akhirat. Tapi syahidnya sekali lagi teman-teman sekalian rahimani wa rahimakumullah di dalam doa ini doa sapu jagat ini Nabi di dalam doa ini diawali dengan kalimat apa Rob bana wahai Rob kami ya Tuhan kami ya sesembahan kami berikanlah kebaikan di dalam kehidupan dunia dan kebaikan dalam kehidupan kehidupan akhirat jadi doa ini banyak disebutkan oleh nabi-nabi mereka mengawali dengan ucapan rabbana ini menunjukkan kepada kita teman-teman sekalian rahimani wa rahimakumullah bahwa memang kalimat ini kata ini rabb kalimat yang agung ya memiliki kedudukan yang agung di sisi Allah Subhanahu wa taala nama yang terbaik yang banyak disebutkan di dalam Al-Qur'an. Nah sekarang apa apa mana rob itu sendiri teman-teman sekalian rahimani wa rahimakumullah. Kalau pada pada pertemuan sebelumnya lafzul jalala nama yang pertama kan kita sudah sebutkan makna Allah itu sendiri dzul uluhiyah. Dzul uluhiyah. Dia Allah Subhanahu wa taala pemilik penyembahan dan peribadatan. Dan itulah Konsekuensi dari kalimat kalimat tauhid la ilaha illallah bahwa memang tidak ada sesembahan yang berhak untuk diibadahi kecuali Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah itu artinya dzul uluhiyah di Allah Subhanahu wa taala pemilik peribadatan dan pe penyembahan. Nah, makna rabb itu sendiri teman-teman sekalian rahimani wa rahimakumullah sebagai mana yang disebutkan oleh Syekh Profesor Dr. Abdul Razak Hafizahullah Ta'ala beliau katakan Zurububiyah ala khalkihi ajma'in kalau lafzul jalala Allah dzul uluhiyah pemilik segala penyembahan dan peribadatan kalau makna Rabb ini kata Syekh Abdul Razak Hafizahullah Ta'ala dia Allah zat yang memiliki sifat rububiyah terhadap seluruh makhluknya baik yang mencakup pada hal penciptaan penguasaan pengelolaan maupun di dalam hal pengaturan jadi di dalam kata Arab ini terkandung tiga sifat sifat yang pertama Al-Khaliq dia yang menciptakan Kemudian al-Malik dia yang memiliki dia yang menguasai dan makna yang ketiga sifat yang ketiga al-Mudabbir dia yang mengatur semua urusan-urusan hamba itu diatur oleh Allah Subhanahu wa taala dia menciptakan semua alam semesta ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala yang namanya alam semesta itu kan semua selain Allah itu adalah alam alam semesta makhluk Itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ini fitrah yang memang Allah sudah tanamkan pada setiap hamba-hambanya. Ini fitrah yang memang Allah sudah tanamkan pada hamba-hambanya sebelum mereka dilahirkan. Fitrah ini sudah ada, orang yang beriman, orang kafir pun, ini mengakui bahwa Dia, Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang menciptakan alam semesta ini. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaquluna Allah. Kalau engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada mereka, siapa yang menciptakan langit dan bumi ini? Yang mengatur alam semesta ini, yang menguasai alam semesta ini, maka mereka orang-orang musyrik di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam akan mengatakan Allah. Jadi ini sudah fitrah yang Allah tanamkan kepada manusia. Kecuali bagi orang-orang yang fitrahnya itu sudah rusak maka dia akan ingkari hal ini siapa mereka yang sudah rusak fitrahnya ha siapa mereka siapa yang mengingkari fitrah ini bahwa yang menciptakan, yang menguasai, yang mengatur alam semesta ini Allah siapa mereka yang mengingkari ini siapa Hah? Siapa yang sudah rusak fitrahnya? Ateis. Orang-orang yang tidak percaya kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka yang sudah rusak fitrahnya. Ya, padahal Allah sudah tanamkan fitrah ini. Bahkan orang kafir pun mengakui tentang ini rububiyah Allah Subhanahu wa taala. Yang menciptakan, yang memiliki, menguasai, dan mengatur alam semesta ini adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun nama Rab merupakan salah satu Asmaul Husna yang mengandung beberapa makna sekaligus, tidak hanya satu makna. Beliau, Profesor Dr. Abdul Razak, membawakan. ucapan Imam Ibn Jarir At-Tabari rahimahullahu taala ketika menjelaskan makna rob itu dan beliau menukilkan dari kalamu Arab ucapannya orang Arab orang Arab itu kalau ingin menyebutkan pemimpin satu kaum yang ditaati pemimpin satu kabilah yang didengar dan ditaati mereka menyebutkan apa As-sayyidul mutha' Sallallahu alaihi Nabi Muhammad ala -alaih wa ala alihi wa sallam teman-teman sekalian Rahimani wa rahimakumullah Imam Ibn Jarir al-Tabari Rahimahullah ta'ala Beliau menyebutkan Ar-Rab fi kalamil Arab Kata Ar-Rab Menurut Ucapan orang-orang Arab mereka kalau ingin menyebutkan Sayyidul Muta pemimpin yang ditaati di satu kabilah yud'a rabban maka mereka panggil rabban rob ya itu secara bahasa menurut mereka dipanggil dengan rob Seorang laki-laki yang berprofesi memperbaiki sesuatu juga disebut dengan rob. Kenapa? <tuk> Ayah, <tuk> robul bait. Dia yang mengatur yang apa namanya yang menciptakan ini rumah. Ayah, robul bait. Tidak jarang kata Rob ini sendiri memiliki makna lain Namun bangsa Arab biasanya menggunakan kata Rob pada tiga makna tadi Oleh sebab itu Allah subhanahu wa ta'ala Sebagai Rob kita yang maha mulia As Sayyid pemimpin yang tidak ada yang serupa Dan yang seperti dirinya dalam kepemimpinan Jadi kalau Orang Arab berkatakan Asyidul Mutha itu dipanggil Robban ya, yang ditaati. Maka Allah Subhanahu wa taala zat yang memang berhak untuk di ditaati. Ditaati. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang memperbaiki keadaan para makhluknya dengan mencurahkan berbagai nikmat Allah lah yang maha memiliki Yang segala ciptaan dan urusan menjadi haknya Adapun Ibn Asir Ibn Asir rahimahullah berkata Kata Rob secara bahasa Juga digunakan oleh seorang penguasa Pemimpin Pengatur Pendidik Pengurus ya. Kalau Ibn Asir Jadi beliau katakan Kata-kata Rob itu dalam bahasa Arab dimutlakan dengan Al-Malik, Sayyid, Mudabbir, Murabbi. wal qayyim Wal-Mun'im. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala yang apa namanya memimpin, mengatur, ya, murabi, mendidik, mengurus, dan Dia pemberi nikmat. Ini kadang ketika kita berdoa kadang kita tidak hadirkan makna mana seperti ini ketika kita menyebut menyebutkan Robbi Robku yang kita cakap cuma Tuhanku tapi kalau kita hadirkan makna ini masya Allah dia Allah yang berhak untuk diibadahi dia Allah yang berkuasa memimpin mengatur mendidik mengurus dia Allah yang memberikan nikmat itu mana Rob kalau kita hadirkan makna-makna seperti ini teman-teman sekalian rahimani wa rahimakumullah maka ini akan apa namanya menjadikan kita khusyuk di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala ya dan itu yang akan menguatkan kita di dalam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan memang salah satu adab di dalam atau sebab salah satu sebab dari sebab-sebab dikabulkannya Doa seorang hamba itu Ia menyebutkan Nama Allah subhanahu wa ta'ala Salah satunya apa Rob ini Ya Rabbi Cuma mungkin ada yang bertanya Ustaz saya sudah sering sampai Sering bermunajat Meminta kepada Allah Dengan mengucapkan Salah satu dari nama-nama Allah subhanahu wa ta'ala Baik itu Ya Allah Ataupun Ya Rabbi Ya Rabbi Tapi terkadang doa ini tidak dikabulkan Nah, kita harus tahu juga ada sebab-sebab yang dengannya doa itu tidak digabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin bisa jadi karena ada harta yang haram yang kita bawa ke rumah, yang kita masukkan ke dalam perut kita. Sebagaimana hadis yang disebutkan ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan seseorang yang melakukan safar perjalanan Ash'ath ya, dia dalam keadaan rambutnya yang kusut berdebu akbar lantas dia ya muddu ila sama dia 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 apa namanya angkat kedua tangannya ke langit seraya mengatakan ya rabbi ya rabbi ya dia mengucapkan nama ini ya rabbi ya rabbi dengan makna-makna tadi yang kita sebutkan dia Allah Subhanahu wa taala yang diibadahi diitaati ya dia Allah subhanahu wa ta'ala yang memiliki, menguasai, mengatur, dia mun'im, dia yang memberikan nikmat kepada kita. Tapi doanya tidak dikabulkan. Kenapa? Ya karena mat'amuhu haram, masyarabuhu haram, albasuhu haram, wa guziyabih haram. Makanannya, minumannya, sesuatu yang dia pakai dari pakaian itu semuanya haram apa yang dimasukkan ke dalam perutnya haram. Fa anna yustajabalah. Bagaimana mungkin kata Nabi doanya mau dikabulkan? Ya padahal dia sudah sebutkan ya nama ini ya Rabbi ya Rabbi. Kedua, dia seorang musafir dan doanya musafir kan mustajab. Ya. Kemudian dia mengangkat kedua tangannya yang menunjukkan bahwa dia butuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun bersamaan dengan itu doanya tidak dikabulkan. Kenapa? Karena ada penghalang, ya, penghalang yang menyebabkan doa itu tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau mengatakan kata Rabb tidak pernah digunakan dalam bentuk mudhof selain pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi teman-teman sekalian rahimani wa rahimakumullah, Kata Rob ini, kalau dia berdiri sendiri, ini kalau dari sisi fikih, kalau dia berdiri sendiri, maka ini sebuah penamaan yang hanya dikhususkan kepada Allah ar -rabbu. Artinya apa? Tidak boleh seorang hamba menamai dirinya dengan kata-kata ar Ya, antum punya anak, antum kena namai anak antum dengan ar -rab tidak boleh. Kalau dia berdiri sendiri, kalau dia berdiri sendiri itu penghususan milik Allah Subhanahu Wa Taala. Paham ya? Kalau diidofakan, makanya di sini sebutkan apa? Kata Rob tidak pernah digunakan dalam bentuk mudof selain pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jikalau kata Rob diidofakan pada selain Allah, maka redaksinya kalimatnya adalah rob Kada. Bahkan nama Rob jika Ini jika berdiri sendiri Ia akan mencakup semua makna yang ditunjukkan Oleh Asma'ul Husna dan sifat-sifatnya Jadi sekali lagi Kalau dia berdiri sendiri tidak boleh kita Menamai diri kita dengan nama Ar-Rabba -ar Kalau diidofakan kepada sesuatu Maka boleh Rabbul bayi tadi Rabbul Ibil Sebagaimana Abdul Muttalib Siapa Abdul Muttalib? Kakek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Abraha ingin menghancurkan Ka'bah. Abraha kan mengambil 100 unta miliknya siapa? Milik Abdul Muttalib. Abdul Muttalib datang kepada siapa? Abraha. Dikatakan ana rabbul robbu, ibil. Ani pemilik 100 unta ini. Rabbul ibil. Adapun Ka'bah Ka'bah itu memiliki Rob yang akan menjaga Ka'bah tersebut. Robul Ibil. Nah, sekarang pertanyaannya bagaimana kalau kita punya anak lantas kita namai dengan Abdul Rob? Jarang orang dengan nama ini ya, Rob. Ada Abdul Rob. Boleh tidak? Boleh? Ah? Boleh. <laughs> Kenapa tidak boleh? Kan hambanya Arab Allah Subhanahu wa taala. Kan? Nah, sekarang bagaimana kalau kita namai begini? Abdu Rabbil Ka'bah. Rabbul Ka'bah kan tahu Rabbul Ka'bah? Pemilik Ka'bah. Nah, sekarang kita namai anak kita Abdu Rabbi Al-Ka'bah. Boleh tidak? Rancu. Hah? Rancu. Rancu. Kenapa rancu? Hamba hamba hambanya pemilik Ka'bah ini siapa? Allah Subhanahu wa taala. Boleh. Pamit. Ya? yang tidak boleh kalau dia berdiri sendiri. Ar-Rabb. Itu tidak boleh haram karena itu kekhususan hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Faham ya? Imam Ibn Qayyim rahimahullahu taala menjelaskan sesungguhnya Rabb yang hakiki adalah Dia yang Maha Kuasa, Maha Pencipta, Maha Mengadakan, Maha Membentuk Rupa, Maha Hidup, Maha Tahu, Maha Mendengar, Maha Melihat, Maha Baik, juga Maha Pemberi Nikmat, Maha Memberi dan Menahan, Maha mendatangkan manfaat dan kemudaratan Maha mendahulukan, maha mengakhirkan Allah lah yang berkehendak menentukan seseorang sesat Tetapi dia juga yang berkehendak menentukan siapa yang memperoleh hidayah Jadi, jadi ini sifat-sifat yang terkandung di dalam makna Arab yang disebutkan oleh Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala Maka pantaslah ketika seorang hamba meminta kepada Allah dengan menyebut nama ini Allah akan kabulkan permintaannya ya. Sebab sifat-sifat yang agung terkandung di dalam makna Arab itu sendiri Sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala Dia yang membentuk rupa Dia yang maha hidup, maha tahu, maha mendengar, maha melihat, maha baik dia pemberi nikmat, Dia yang memberi, dia yang menahan pula. Dia yang mendatangkan manfaat dan kemudaratan dia yang mendahulukan, mengakhirkan. Dia Allah Subhanahu wa taala yang menentukan siapa yang siapa dari hamba-hambanya yang disesatkan, siapa dari hamba-hambanya yang diberikan hidayah. ma Dia berbuat sesuai dengan kehendaknya. Ya Allah itu menyesatkan hamba-hamba yang dia kehendaki itu karena juga perbuatan siapa? Hamba-hambanya, karena perbuatannya Allah sesatkan dia. Karena Allah itu tidak pernah menzalimi hamba-hambanya. Ini kalau kita hadirkan ketika kita meminta dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala maka ini akan menguatkan doa kita. Maka dari itu Siapa saja yang memperhatikan dengan seksama asma Allah yang agung dan mulia ini serta merenungi petunjuk maknanya niscaya ia akan bersaksi bahwa Allah bersifat qayyum berdiri sendiri dan segala sesuatu dia sendiri yang melakukannya atas kehendak pribadinya yas'aluhu man fis samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sya'n semua yang semua yang ada di langit dan yang ada di bumi itu meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kullu yawmin huwa fi Setiap hari itu Allah dalam berada, setiap hari itu setiap waktu Allah Subhanahu wa taala fi sya'an di dalam kesibukan mengatur mengurus hamba-hambanya. Maka dia Allah Subhanahu wa taala Segala pengaturan ada di dalam kekuasaannya Segala urusan akan kembali kepada Allah Semua hal pengaturan alam semesta ini Turun darinya melalui tangan malaikat Baik memberi, mencegah, menurunkan, meninggikan, menghidupkan, mematikan Menerima taubat dan mencabut, menggenggam Membentangkan atau meluaskan, menghilangkan kesusahan Menolong orang yang memang membutuhkan Maupun menjawab doa orang-orang yang susah yang sulit sehingganya masyarul ma muslimin teman-teman sekalian rahimani wa rahimakumullah buah dari makna ar-rob ini ketika kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala ketika kita memaknai makna ar-rob ini maka pertama seorang hamba itu tidak akan pernah sombong seorang hamba tidak akan pernah sombong karena dia tahu dia makhluk yang membutuhkan Allah Subhanahu wa taala dia Allah yang mengatur segala urusannya dia Allah yang menciptakannya memilikinya menguasainya maka dia tidak akan sombong kepada Allah Subhanahu wa taala buah yang kedua dari memanai makna rabb ini maka seorang hamba itu akan senantiasa kembali kepada Allah ketika dia mendapatkan kesusahan kesulitan dia hanya kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena dia Allah yang menahan, dia Allah yang memberi. Maka sangat keliru kalau ada orang yang ketika dia ditimpa musibah, kesulitan, kesusahan, dia meminta kepada selain Allah Subhanahu wa taala mendatangi apa yang diselahkan dengan orang pintar ya atau mendatangi tempat-tempat yang dikeramatkan wali ayatubillah padahal dia punya Allah subhanahu wa ta'ala yang senantiasa memberi nikmat kepadanya dia Allah subhanahu wa ta'ala yang mengatur segala urusannya maka seorang hamba kalau tahu makna Rabb ini maka senantiasa dia hanya kembali kepada Allah subhanahu wa ta'ala wa qala rabbukum astajib lakum Allah sudah firmankan di dalam Al-Quran Allah sudah tegaskan di dalam Al-Quran Wa qala rabbukum Rabb kalian sudah berfirman Udu'uni astajibilakum Mintalah kepadaku Astajibilakum Maka sungguh aku akan Penuhi apa yang kalian minta Innal ladhina yastakbiruna an ibadati Sayyidukuluna Jahannamadakhirin Orang-orang yang sombong yang tidak mau meminta kepada Allah Subhanahu wa taala merasa hebat merasa dia tidak butuh kepada Allah Subhanahu wa taala ini kata Allah saya dakhuluna jahannam madakhirin maka kelak mereka akan masuk ke dalam jahannam dalam keadaan hina jadi Allah Subhanahu wa taala semakin diminta itu semakin mencintai hambanya beda dengan makhluk semakin kita datangi, kita minta, semakin dia akan murka kepada kita, semakin benci dia kepada kita. Itu bedanya makhluk dengan khal, Khalik. Kalau Khalik semakin kita minta, kita minta, kita minta justru itu yang akan mendatangkan cinta Allah Subhanahu wa taala kepada seorang hamba. Makanya teman-teman sekalian rahimani wa rahimakumullah. Sekali lagi kalau kita maknai ini, maka ini akan menjadikan kita khusyuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan rububiyah itu sendiri, teman-teman sekalian rahimani wa rahimakumullah, terakhir rububiyah itu sendiri ada dua, ada yang bersifat umum, ada yang bersifat khusus. Yang bersifat umum ini Allah berikan kepada semua makhluknya yang beriman, yang kafir itu diberikan. Dari apa? dari kenikmatan-kenikmatan dun, dunia sebagaimana Allah berikan kepada orang beriman rizki berupa apa harta pangkat jabatan ya maka Allah berikan juga ini kepada orang ka kafir intinya rububiyah yang sifatnya umum ini Allah berikan kepada semua makhluknya Allah berikan kepada hewan-hewan yang melata Allah kasih rizki burung Allah kasih rizki mereka Padahal hewan-hewan ini kan tidak punya akal ini Tapi mereka dapat rizki Siapa yang memberikan Allah rububiah umum ini? Tapi yang kedua yang khusus ini Allah tidak berikan kecuali hanya kepada wali-walinya Siapa mereka? Orang-orang yang beriman, orang-orang yang bertakwa Orang-orang yang senantiasa melaksanakan obudiyah menegakkan ubudiyah penghambaan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang mereka apa yang Allah berikan kepada mereka? Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sunnah. Ini yang Allah berikan kepada mereka orang-orang yang beriman, yang Allah tidak berikan kepada orang-orang ka, kafir. Makanya sangat bodoh kita ini Kalau iri kepada seorang hamba yang Allah berikan nikmat dunia dari orang-orang kafir, sangat bodoh kita ini, karena nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sunnah ini sesuatu yang tidak bisa digadaikan. Teman-teman sekalian, sesuatu yang antum tidak bisa beli, sehebat apapun, antum kekayaan, harta yang melimpah, antum miliki, antum tidak bisa beli, hidayah ini nikmat Islam, nikmat iman, nikmat sunnah. Antum tidak bisa beli ini. Tidak dijual di pasar-pasar, di mall-mall, tidak. Ini murni pemberian Allah yang Allah berikan hanya kepada orang-orang ber beriman dari nikmat Islam, nikmat sunnah. Maka sangat ya, sangat-sangat bodoh sekali lagi kalau kita iri dengan orang-orang yang Allah kasih dunia tapi Allah tidak kasih kenikmatan, kenikmatan Islam, kenikmatan sunnah. kenikmatan menuntut ilmu sekali lagi kita sampaikan bahwa rububiyah makna rob ini durubiyah di Allah Subhanahu wa taala yang mencipta memiliki menguasai mengatur alam alam semesta sehingganya kalau kita memaknai memaknai kata in maka ini akan menghadirkan di dalam kehidupan kita senantiasa meminta hanya kepada Allah, tidak sombong karena semua urusan kita di dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini bermanfaat. Insyaallah pada pertemuan selanjutnya kita akan membahas nama Allah yang ketiga Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Allahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdik أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك واتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قل يا عبادي الذين أن على أنفسهم لا